Turi muri Centre de Promotion des Talents du Burundi, filière imwe muri Global Service Company. Nka Burundi Paradise, ni iteka ridasanzwe kuba baradutoye muri bamwe basanzwe bakora ama services dusanzwe dukora, kugira ngo tubafashe muri bimwe bimwe, na cane cane mu kubafasha marketing et promotion, mu kubafasha mu gutegura ama contenus. Kugira ngo twemere ko dukorana, nuko twabatohoje neza, turabona ko bakora muri domaine dusanzwe dukoramwo, aho dushira imbere iterambere ry'urwaruka, na cane cane abakenyezi. Gukorana nabo ni ikintu ciza, kandi twizeye ko mu kiringo cose tuzokorana neza cane. Ivyo tugiye gukorana ni vyinshi biri mu masezerano duhejeje kugira, ariko cane cane tuzokorana mu kintu ca marketing, mu kubafasha kuronka ama contenus bashira ku mbuga zabo, narirya dusanzwe tubifisemwo ubuhinga, kandi dufise n'urwaruka rwinshi rushoboye. Ahubwo tubahamagarira mwese kuja ku mbuga zabo zose kugira ngo mubakurikirane. Ni CPTB Burundi ku mbuga zabo zose. Turangiza dushimira CPTB Burundi yatwizeye, duhamagarira n'ayandi makampani abona yoterera mu iterambere ry'urwaruka, cane cane abakenyezi, ko yotwizera kandi ntituzoyamaramaza. Mwakoze.